lähemalt töötada siin Kurbanovile. Hästi tuleb ka Rauno Nurger ja paikab selle olukorra ära. Ütleme, et Nurger pani Kurbanovile lihtsalt katuse peale ja ei ole siin midagi see korvi ajal tulla. Mängud mulle ei meeldinud, aga siin on ta küll meeldinud. Ta on täitsa mõistusega mänginud neid. Ta nii suvaliselt neid viskid küll ei võta enam. Uis katke väga anda ja paneb viske, paneb rööda Rauno Nurger lauas. Paremini kui siis, kui Lundberg seal ühe peal oli. Nurger! Siit läheb Pente ja sealt tuleb Farid, paneb selle käe peale, aga Nurger võitab lõpuni selle olukorra. Seal need mustad käed kerkisid. Need olid päris kaugelt. Kusagile sinna Rauno Pekka nimelise kellani. 22. Kalev Cramo endiselt ja kenasti juhtimas. Nurger korvi all ja veel kaks punkti võtke välja siit. Rauno Nurger, 8 punkti kirjas Moskva CSKA vastu. Uhov ja saab siit oma viske kätte, aga meie õnneks elab mööda Nurger lauase. No, samas tempos paneb Rauno Nurger edasi ja Tuudis hakkab juba vaatama, et me pidime ka ju otsima ühte pikka meile. Jaa, täpselt. Aga ütleme siis võibolla ka hetkel kõige rohkem sõna on seal need omavahel praegu. Panevad asju paikada. Kalev Cramo poole peal, esimesel poolel siis Rauno Nurger, 8 punkti, 4 lauapalli. Quinn Lewis, 8 punkti, 2 lauapalli, 2 söötu. Ja Devin Perry, 7 punkti peal. Teisel pool siis, no, numbrid on nii väikesed, et ei... Polegi midagi välja tuua. See korralik müür ette, aga pall põrkab Schengelile. Meie õnneks läheb see vise mööda, see oleks olnud praegu... Annet kõva näppude pressimine käib, et... Me vaatame, kas... No, aga ei midagi. Vastu otsustavate vaba visete viskamine on Rauno Nurgeril täitsa no, nagu peres olema. Peres juba, jah. Ja no, ma ütlen nii, et Keila mehi nilistati murra ka muidugi. Schengelia läheb Hermeti vastu. Vise õnneks ei õnnestu. 8 ajab rünnata. Lewis läheb. Sööt Nurgerile. Ei. Nurger sisse teisel katsel. Ja 4 minutit jääb. Teravus Lewiselt. Sööt läheb Nurgerile. Sealt uuesti välja. Ja Melsoni kolmene ei kukku, aga Nurger läheb. Läheb vastu. Ja Nurger. Püsti juba. Kohe algab viimane minut. Sööt Nurgerile. Nurger saab selle kätte. Sealt Silingsile veel. Vise teele. See. Ja sisse läheb. Mis veebruari kuus. Tassis Kalev Cramot võidule Moskvast CSKA vastu. Päris suur osa sellest meeskonnast on Kalev Cramol vahetunud. Aga Kalev on mänginud ikkagi väga võimsa mängu. On mänginud väga võimsa mängu ja on mänginud ikkagi vägeva hooaja alguse selles mõttes, mis emotsioone kõik Kalev Cramo. Suurte mängud emotsioone on meile pakutud. Müts maha ja aitäh Kalev Cramo. Ja ma ütlen, kuu peale kõik need mehed...